Эфиргэ Саха сири информационный биэри күнүскү таһаарытын көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө күнүнэн маҥнай биэри сүрүн чааһыттан билсиҥ. Айсен Николаев Саха сиригэр инвестиция климатын тупсарыыга мунньаҕы ыытта. Быйыл республикаҕа 200-тэн тахса уопсай дьиэ саҥардыллан үлэни туттарар дөкүбүөҥҥэ илии баттаһаллар. Үөһээ Бүлүүгэ киирэҕэ оскуола оҕолоругар турнир буолан ааста. Айсен Николаев Саха сиригэр инвестиция климатын тупсарыыга мунньаҕы ыытта. Ил Дархан бэлиэтииринэн 2023 сыл түмүгүнэн Республика Россияҕа инвестиция үүнүүтүнэн топ 10 иһигэр киирдэ уонна Уһук Илиҥҥэ иккис миэстэни ылла. 2023 сылга Саха сирин экэниэмикэтигэр 2022 сылга тэҥнээтэххэ инвестиция түөрт сыалай түөрт бырыһыан үрдээн, 704 миллиард солкуобай тардылынна. Бу республика историятыгар рекордунан буоларын эттэ. Айсен Николаев бырабыыталыстыбаҕа уонна муниципалитеттарга республикаҕа инвестиционнай климати тупсарыыга күүскэ үлэлэһэллэригэр былаас уонна бизнес куруук сибээстэрин ыйда. Юрий Трутнев Уһук Илиннээҕи ипотека биэриитигэр харгыстар киириилэрин быһаарсары соруйда. Сорудаҕы үп Уһук Илин сайдыыта министиэристибэлэрэ, Киин баан уонна кредиты биэрэр компаниялар ыллылар. Тэрилтэлэр бэйэ кардыларыгар сөбүлэһэн программа эрдэтээҥҥи условияларын төннөрөрү эттэ. Санатар буоллахха, Уһук Илиннээҕи ипотека программата 5 сыл ынараа өттүгэр олоххо киирбитэ. 2023 сылтан Арктика олохтоохторо туһанар кыахтаммыттара. Хэтиниигэ буолан ааспыт Уһук Илиннээҕи экономическай форумҥа дойду президенэ бу программаҕа кредиты биэриигэ бырыһыаны иккиннэн 2030 сылга диэри хаалларары этэн турар. Олох-дьаһах кодексыгар олоҕуран элбэх квартиралаах дьиэлэри өрөмүөннүүллэр. Быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ 200-тэн тахса уопсай дьиэ саҥардыллан, үлэни туттарар дөкүмүөҥҥэ илии баттаһаллар. Хапытаалынай өрөмүөн туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Ярославскай уулусса 31 дробь 1 диэн адрестаах дьиэҕэ Алена Полипинская биэс сыл анараа өттүгэр көһөн киирбитэ. Онтон таас дьиэ ол быдан иннинэ тутуллан, Эркиннэрин кырааската хоҥнон, кырыысата кубарыйара. Ону быйыл сайын өрөмүөннээн, мэктиэтигэр саҥатыгар түспүт, чыҥхатын көстүүлэммит. Дьиэбитин тас өттүн үчүгэй баайтык хаҥардан биэрбиттэрэ, кырааскалаан, балконун оҥордулар үчүгэй баайтык. Сайын былаана уһуннук үлэлээбэтэхтэрэ, биир ый иһигэр үчүгэй баайтык маны бүтэрэн кэбиспиттэрэ. Уонна өссө бу соторутааҕы буллаҕына проводкатын электриканы хаҥардан биэрбиттэрэ биһиэхэ. Инньэ гынан буллаҕына подъезпытыгар сып-сырдык буолан хаалла үчүгэй баайа. Дьиэ хайдаҕыттан көрөн саҥардан биэрэллэр. Сэнэх соҕус буоллаҕына аҥаардас крысатыгар эрэ саҥа матырыйаалы саайыахтарын, балконнарга стеклопакет олордуохтарын сөп. Онтон сорох дьиэҕэ уу сүүрэр, ититэр турбаларын, канализациятын, уотун-күөһүн ситимин олорчу хаттаан тардаллар. Ол иһин республикаҕа өрөмүөннүүр дьиэ ахсаана быйыл 260 буоллаҕына, туох баар үлэни аахтахха 425-кэ тэҥнэһэн тахсар. Бу сайыҥҥы өттүгэр үлэлэниэхтээх үлэлэр уже бүтэн тураллар барыта. Онтон именно бу тымныы бириэмэҕэ үлэлэниэхтээх үлэлэр билигин бу туттарылла сылдьаллар. Капитальнай өрөмүөн силигэ сиппитин үрдүнэн үлэни үмүрүппүт тэрилтэ эбээһинэһэ биэс сылга сотуллубат. Итэҕэс-быһаҕас көһүннэ да, ону бэйэтин суотугар туоратыахтаах. Онтон улахан өрөмүөн дьиэ-уот хайдаҕыттан көрөн былааҥҥа киирэр уонна туһунан болдьохтоох. Холобур, полиэтилен турба 20 сыл кэннэ саҥардыллыахтаах, кырыыса 25 сылынан, уот ситимэ 30 сылынан уларыйыахтаах. Сорох сиргэ лифт эмиэ хаттаан туруоруллар. Екатерина Мосова, Тимур Колмогоров, Стас Потапов, Дьокуускай. Кылаас салайааччылара аан бастакытын улахан форумҥа муһуннулар. Республикаҕа билигин 10 000 кылаас салайааччыта үлэлиир. Кинилэр оҕолорго биир чугас киһилэрэ буолан, уопсай коллективка сылдьарга иитэр, сайдалларыгар көмөлөһөр. Форумҥа онон элбэх боппуруоһу көрөллөр. Холобур, оҕо бырааба, дьиэ кэргэҥҥэ усулуобуйата, дойдуга бэриниилээх буолуу санаатын үөскэтии, ону таһынан кылаас салайааччытын өйөөһүн. Ону таһынан бастыҥ үлэлээх кылаас салайааччылара тугу оҥорбуттарын уонна ыыталларын кэпсииллэр. үллэстэллэр. Цифровой платформалары, ити социальный мессенджеры оҕо ититигэр хайдах туттуохха сөбүй диэн кэпсэтэбит. Иккиһинэн буоллаҕына, доруобуйатын харыстыыр, туругун харыстыыр сыалтан эмиэ туспа биир площадка ыытан турабыт. Манна булана биһи хаҥа ньымалары хайдах үөрэх эйгэтигэр туттуохха сөбүн кэпсэтэбит. Онно ону таһынан элбэх хаҥа методикалар, ньымалар баар буолбуттар. Ол ону биһи республикабыт класс салайааччытыгар тарҕатар кыаллаахпыт. Саха киһитэ билигин маһынан тимиринэн эрэ уһаммат, бары материалы туһанар, тирииннэн хаппар, кумааһынньык арааһын оҥорооччулар элбииллэр. Сунтаарга тирии матырыйаалынан дьарыгырар Дмитрий Егоров кыайа-хото саҕалаата. Ол туһунан Сунтаардааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар көрүөҕүҥ. Дмитрий Егоров элбэх тэрилтэҕэ уоппарынан, механигынан бу соторутааҕыта вахтаҕа бульдозеринан үлээн кэллэ. Кэнники кэмҥэ уруккаттан ыралыыр дьарыгын тирииннэн арааһы оҥорон таһаарар баҕата кыайа-хото тутан, сөбүлүүр дьарыгын өрө тутар. Билигин буолла планнарбынан то в дальнейшем машинка ылан илиинэн киһи хайаабат. Хайаабат тиэххэ успейдаабат, элбэх киирдэҕинэ хайаатаҕына уонна киһи бытаарар. Биир машинка ылынарым буолуо. Уонна то бэчээт хурук игин түһэрэр планнардаах. План элбэх кэпсии бардаххына. Стандартный кыраттан кошелектан хаҕалаатым. Биир портфель оҥорбутум, бу сумка оҥорбутум. Вот онно уопсайын ыһыалайынан в основном хумкаларынан портфелинэн дьарыктанар буоларым буолла. Саҥа саҕалааччы диэтэххэ, хайыһах, тирии хаппар, кумааһынньык, кур, тиэрмэс, блокнот хахтарын оҥорон, үйэлээх үлэ хаһаайыттара тутатына көстөллөр. Сорох дьон Димаҕа кэлэн тирии оҥоһуктарын абырахтаталлар, саҥардаллар эбит. Бэйэлэрин ойуулааһыннарынан эмиэ оҥотторуохтарын сөп эбит. Просто дүгэттэххинэн хумканан тылаһыҥ дьэ. 2-3 тыһыынчаҕа, 4 тыһыынча, 5 да тыһыынча буоллун. Только сразу же хайыр. Чэ максимум 200 сыл дьиэҕэ. Тириим буолан шейдики дьарыттаххына пожизненная гарантиялаах буолла. Үчүгэйдик обслуживаниелаан хайаан көрө харайа Онно холобур хумкалар бунигин маннык тугу хоох тигебин. Тоннук тигер буолабын, оны баас точно билебин. Подкладочный материал хоох игин маннык тирииннен бээтинен сылдьар болар. Холобур хоҕуруин заказтыылар. Ну зачем хоҕуруу холобур заказтаан манна оҥорухха хөп буоллааны диэби курдук. Оннук же условиялаах мен холобура качество тоже самое. Ол же хабынан, ол же илиинен, оннук же тигеллер hem дьоннор. Ол же тирииннен. Сөбүлүүр дьарыгы үлэ оҥостор дьол. Дима мантан инньэ. Бэйэтэ туспа буочарданан, дьаралыгын оҥостон өссө сайдыы турдаҕа. Тускуана Горохова-Кобельянова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Өрөспүүбүлүкэҕэ саха киинитэ сайдыытыгар ыарахаттар уонна туох кыахтар баалларын кэпсэтэр төгүрүк остуол буолан ааста. Манна саха киинитэ өрөспүүбүлүкэ таһыгар тахсарыгар туох үлэни ыытыахха сөбүн, харгыстарын, кыахтарын туһунан кэпсэттилэр. Маны ситиһэргэ сыаллары, садаачалары туруордулар. Мунньахха норуот дьокутааттара, министиэрстибэлэр, киинэ устааччылар кыттыыны ыллылар. Даҕатан эттэххэ, 5 сыл иһигэр Саха сиригэр биэһантан тахса киинэ уһуллубут. Сорох киинэлэр Россия күрэхтэригэр кыттан, үрдүк сыанабылы ылбыттар. Бастатан туран, биһиги бу киинэбит продвижениетын чаһыгар күүскэлэлиэхпитин наада. Ол онно олох болҕойон туран стратегическай былаан токкуйдаан туран киирсиэхпитин наада. Ону таһынан бу производствоҕа биллэн турар техническэй база. Билигин холобура бу Саха сиригэр уһуллар киинэлэртэн 90 бырыһыана Сахафильм техническэй базатыгар олоҕуран усталлар. Цифра үйэтигэр бу тэриллэр, уһулар тэриллэр, устар тэриллэр сылтан сыл ынырытык сайдан иһэллэр. Ону аан дойду таһымыгар сөп түбэһэргэ, аан дойду таһымыгар сылдьарга биһиги холобура техническэй базабытын сылтан сыл хаатар икки сылга биирдэ саҥардынан иһиэхтээхпит диэн. Уус Алдан улууһугар 189 хомус тардааччы хомус аптаах тыаһын дьүрүһүттэ. Хомус кырдала диэн республикатааҕы күрэххэ оҕолорго 9, улахан дьоҥҥо 6 бөлөҕүнэн толорооччу, итиэннэ 34 биирдиилээн хомуһу дьүһүтээччи кыттыыны ыллылар. Хомус түһүлгэтин кыттааччылара Чараҥнааҕы литэрэтиирэ түмэлэ Роман Готовцев Мындыр уус оҥоһуктарынан туруорбут быыстапкатын сэргии көрдүлэр. Конкурс быйыл 15 төгүлүн ыытылынна. Онтон барыл ааптарынан Байаҕантай нэһилиэгин норуот айымньытын киинин дириэктэрэ, импровизатор-хомусчут Альберт Находкин буолар. Биһиги конкурспут буолар ол курдук биирдиилээн толорооччуларга уонна ансаамбылынан диэн араараммыт оҥоробут. Манна кинилэр бириистэрэ биһиэхэ буолар кинилэр таҥастарыгар, саптарыгар күүс-көмө буоллун диэн призовойдара оннук бэриллэр. Ол курдук управление биһиэхэ үрдүк чыпчаалга ансаамбылын толорууга быйыл биэһин тыһыынчаны туруорда, ону тэҥинэн биирдиилээн толорууга 20 тыһыынчаны туруордулар. Элбэх өҥөнү оҥорор киин Арассыыйа почтатын кытары холбоһон «Время чудес» саҥа дьыллааҕы аахсыйа тэрийдилэр. Ол курдук Арассыыйа олохтоохторо дойду саамай тымныы куоратыттан открытка тутуохтарын сөп. Саха сирин олохтоохторо бүгүҥҥэттэн саҕалаан босхо чугас дьонноругар саҥа дьыллааҕы эҕэрдэ открыткалары ыытар кыахтанылар. Маныгыс хоһоонноох суруктара Муосабаатан 10 нүөмэрдээх дьиэтигэр эбэтэр Ленин уулуссатын онуһугар тиийэн толорон ыытыаххытын сөп. Санатар буоллахха, маннык аахсыйа 2021 сылтан үлэлиир, бу кэм иһигэр барыта 15 тыһыынчаттан тахса открытка дойду үрдүнэн ыытыллыбыт. Я сейчас попытаюсь. Ладно, так, я... давай я пока... Ол открытканы биһиги ыытарга анал почта дьаһыгын турурдубут. Бу МФЦ Амосова 18 адрыһыгар, уонна Алмаз Банк Ленин проспегын 10 адрыһыгар икки анал почта дьаһыга бар буолла. Онно бу баан уонна МФЦ клиеннара открытканы ыытан чугас дьоннорун, аймахтарын кэлэн кэлэн иһэр саҕа дьылынан эҕэрдэлиэхтэрин сөп. Үөһээ Бүлүүгэ киирэ спордун федерациятын председателин бириистэригэр эдэр кэскиллээх оскуола оҕолоругар турнир буолан ааста. Бу туһунан салгыы Валерия Золотарева сюжетыгар. Турнирга түөрт тахса спортсмен оҕолор аҕыс араас ыйааһыҥҥа кииристилэр. Сүрүн судьуйанан үлэлээтэ Саха Республикатын үтүөлээх тренера Николай Кардашевскай. Республика үрдүнэн бу Үөһээ Бүлүүбүт хамаандата үс бастыннарыгар киирсэр. Инникитин биһиги бэйэбит НКО арынар былааннаахпыт. Фонд поддержки и развития гиревого спорта Верхневилюйского улуса диэн. Маҥнайгытын кыттааччы оҕолор элбэхтэр. Максим спорт оскуолатыгар бэһис кылааска үөрэнэр. Бүгүн дьоннорун уонна тренерин бастакы кыайыытынан үөртэ. Мин киилэҕэ уже биир сылдьабын. Тренер Бармахтин Николай Сергеевичка үчүгэй үчүгэй тренер. Сразу киирэ кэлээт мин бэстээх дискэлэр нэһилчик көтөҕөр этим. Билигин бэстээҕэ сүүстэ көтөхтүм. Үчүгэй результат. Киирэ үчүгэй спорт, кыахтаах, күүстээх, ыарахан. Элбэхтэ артахха өлүөн. Гиирэ спордун көрүҥэ өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник тарҕанан эрэрэ, улууска дьарыктанар оҕо элбээбитэ биллэ көстөр. Чөл олохтоох, күүстээх-уохтаах буоларга дьулуһар эдэр спортсменнар күрэхтэн күрэххэ тупсан, сайдан иһэллэр. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Күнүскэ онуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, чэгиэн сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.